Barış. Barış. Ya neredesin sen? Buradayım işte. Gece eve gelmemişsin. Her yere baktık yoksun. Öldüm meraktan. Çocuk muyum ben? Niye merak ediyorsun ya? İmza vermeye de gitmemişsin. Başına iş açacaksın zorla. İmzamı verdim de geldim ben eve. Neredeydin dün gece? Polis çevirdi. Çok içkiliydim. Ehliyetimi aldılar, arabayı bağladılar. Sonra ben de sabaha kadar başka bir yerde devam ettim içmeye. Sonra da tanımadığım bir kadının yanında uyanmışım işte. Tamam mı? Merakını giderdin mi biraz? Yetti mi? Şöminede ne yanıyor? Ne bileyim ben, hizmetçilere sor. Hizmetçilere izin vermişsin. Hepsi yukarıki köşkte. Sürekli gözlerinin üzerimde olmasını istemiyorum çünkü. Başka? Ya bu havada şömine niye yanıyor? Ne yanıyor şöminede? Yeter ya. Seni benim başıma gardiyan diye mi diktiler anne? Ha terbiyesizlik etme. Sen de bir daha benim sınırlarımı ihlal etme. Mahremiyetime biraz saygı göster ya. Öyle istediğin zaman teklifsiz girip çıkma evime. Anne. Lütfen anne. Zaten çatık kaşlı bir adamdı. Ama arada bir gülerdi gözünün içi. Şimdi o da yok. Zaten gözünü gördüğümde yok. Yüzüme bakmıyor ki göreyim. Aman Aynur, bir sürü sıkıntısı var adamcağızın ya. Onu da seni ortak etmek istemiyordur, ne yapsın? Ya öyle şeyler söylenmez ama bir süredir üst katta yatıyor. Ama Ya tamam sıkıntısı var anladık da yatakları ayırmak niye? Tavrı bana demek. yok canım, sen de ilahi. Niye hemen üstüne alınıyorsun ki? Ama öyle. Ama yani adamcağız hastalıktan yeni kalkmış sayılır Aynur. Hem doktor da öyle demiş ya, heyecanlanmasın, amanın dikkat edin bilmem ne. Sen kendini anlatıyordun. Adamcağız da dikkat ediyor işte, ne yapsın? Abla bunların hepsi yabancı. Türkiye'de yapılan kazılarla ilgili dergi bulamadım. Tamam sen şey yap, şuraya koy oraya. Sonra ben şey yaparım, bakarım onlara. Ne kazısı ayol? Aman canım, bir müşterinin kızı işte. Yani o öyle merak etti de. Yani üniversite sınavına girecek de bu sene liseyi bitiriyor. Arkeoloji okumak istiyormuş. İşte şöyle bir etraflıca arkeoloji nedir ne değildir bilmem. Yani geldi bana danıştı. Ona öyle bir araştırayım diye şey yapmıştım da. Neyse canım, zaten Hüseyin Bey'in bilgisayarından bakarım yani sonra. Hayır bir de yani çok komik. Niye bana soruyorsun ki değil mi? Git kendin araştır bak güzel etraflıca. Hayır. Niye soruyordur biliyor musun? Ben eski kadınım ya ondandır. Ama neyse işte öyle işler yani önemli değil. Hadi ben gideyim de sen de işine bak. Ay iyi oldu vallahi ya. Bir nefes aldım sayende. Ay şekerim ben karşıdayım Hüseyin Bey'in yanında. Tamam abla. Hoşça kal. Sağ ol kahve için. Afiyet olsun. Hadi canım görüşürüz. Canım benim. Ayağına sağlık, gene beklerim. Ha, ay, kimse duymasın konuştuklarımızı. Ay Aynur. Aşk olsun ya. Kime duyuracağım ayol, delirdin mi? Ne bileyim hani bugünlerde Handan Hanım'la aranız iyi ya. Ay aşk olsun vallahi bozuluyorum ama ha. Yani yemeyeceğim, içmeyeceğim, kaça ona buna mı söyleyeceğim? Bunlar yatakları ayırmışlar diye bangır bangır. Teessüf ederim yani. Oy. İyi insan lafının üstüne gelir diyeceğim. Çomaklı momaklı bir laf var ama hadi neyse. Merhaba. Merhaba.
Gideyim de Dünürümle şu düğün işlerini konuşayım dedim. Malum çok az kaldı. Evet öyle vallahi. Sayılı gün tabii. Şöyle etraflıca konuşalım. Ne yapacağız, nasıl yapacağız? Hani üzerimize düşen neyse yapalım. Tabii buyurun buyurun. Benim de üzerime düşen bir iş varsa elimden geleni yaparım. Ay yok çok sağ olun. Sizin başınıza Sami gibi kocaman bir iş var zaten. Bir de bununla yorulmayın. Hadi canım görüşürüz. Gel öpeyim de. Hadi sen şey. Hüseyin Bey. Geleceğim ben. Bir mesele vardı onu konuşmak. Geleceğim ben yanınıza. Tamam, ne zaman isterseniz. Sağ ol. Hele şükür. Kusura bakma. Ya benim burada beklemem önemli değil de insanlar bekliyor içeride. Sen girseydin Zeynep. Niye bekledin ki? Ha şimdi gelir, ha biraz sonra gelir diye bekledim. Ya parti parti mi girseydik? Öf. İşimizi ciddiye almadığımızı falan düşünecekler. Hoş yine aynı şeyi düşünecekler ya. Ay tamam Zeynep özür dilerim dedim. Neredeydin? Bir işim vardı. Anlaşıldı. Senin bu düğüne kadar kafan pek yerinde olmayacak. Ben düğün yapmamaya karar verdim. Gerçekten mi? Yani söyleyeceğim Kuzey'e. Gidelim buralardan uzakta bir yerde baş başa nikahımızı kıyalım işte. Barış duymadan tabii. Yani bence de iyi yaparsınız. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.